Сывлӑх сунатӑп Чӑваш наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Дмитрий Митяев. Раҫҫей Президенчӗн патшалӑхӑн социаллӑ политикине пурнӑҫламалли ҫинчен калакан указӗпе килӗшӳллӗн Чӑвашра бюджет тытӑмӗнче ӗҫлекенсен шалӑвне индексацилес ыйтӑва пӗрехмай тимлӗрех тытаҫҫӗ. Ку енпе тунӑ ӗҫсене паян республика Пуҫлӑхӗ ирттернӗ канашлура тишкерчӗҫ. Кӑҫалхи 9 уйӑхра сывлӑх сыхлавӗпе социаллӑ сферӑра тӑрӑшакансен ӗҫ укҫине унччен палӑртнинчен ытларах ӳстерме май килнӗ, терӗ Алла Самойлова министр. Октябрӗн пӗрремӗшӗ тӗлне пӗлтӗрхи ҫав тапхӑртипе танлаштарсан врачсен шалӑвӗ 19% ҫурӑ хӑпарнӑ, медсестрасен 17 процентлӑрах, кӗҫӗн медперсоналӑн 51, соцӗҫченсен 60 процента яхӑнах ӳснӗ. Михаил Игнатьев отрасльте ӗҫ укҫи ӳснипе пӗрлех медицина пулӑшӑвӗн пахалӑхӗ те ӳссен тата та аванрах пулмалла терӗ. Педагогсен ӳсӗмсем пур, палӑртрӗ вӗрентӳ министрӗ Владимир Иванов. Паян ку тытӑмра вӑтамран уйӑхне 16 пин те 813 тенкӗ ӗҫлесе илеҫҫӗ. Ӗҫ укҫи вӑтам кӑтартуран темшӗн Ҫӗнӗ Шупашкарта вара сахалрах, 15 пин ытларах. Хула пуҫлӑхӗ Александр Сироткин ку тӗрӗсмарлӑха тӳрлетме сӑмах пачӗ. Мӗнле пулӗ курӑпӑр-ха. Культурӑра вӑй хуракансен вӑтам ӗҫ укҫи 11 пин тенкӗ ытларах. Пӗлтӗрхи ҫав тапхӑртипе танлаштарсан ӳсӗм 21 процента яхӑнах. Канашлӑва пӗтӗмлетнӗ май Михаил Игнатьев ӗҫ укҫи инфляцие шута илсен йӗркеллӗ ӳссе пынине палӑртрӗ. Ҫапах та ку енӗпе малалла ӗҫлемелле. Мӗншӗн тесен шалу виҫи ытти регионпа танлаштарсан Чӑвашра пӗчӗкрех. Хӑш-пӗр ертӳҫӗ ӗҫ укҫи ӳстерме тӑхтать. Ун йышшисемпе уйрӑмӑн ӗҫлӗпӗр, терӗ хытарсах Михаил Игнатьев. Игорь Поручиков, Евгений Анисимов, Республика. Шупашкара аслӑ княгиня Мария Романова республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев чӗннипе тӑватӑ кунлӑха килсе кайрӗ. Вӑл тӳре-шарапа, халӑхпа тата массӑллӑ информаци, массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче ӗҫлекенсемпе тӗл пулчӗ. Кун пирки тӗплӗнрех пирӗн сюжетра. Императорсен йӑхӗнчи ҫынсем революциччен Чӑваш Ене сайра-хутра ҫеҫ килсе ҫӳренӗ. Историрен ҫакӑ паллӑ. Пирӗн патра иккӗмӗш Кӗтерне тата пӗрремӗш Павӑл патшасем пулса курнӑ. Император ҫурчӗн пуҫлӑхӗ Мария Романова вара Шупашкарта виҫҫӗмӗш хут. Чӑвашсем ӑна эрнекун ҫӑкӑр-тӑварпа кӗтсе илчӗҫ. Мария Владимировнӑн республикӑри ҫул ҫӳревӗ ҫар мухтавӗн монуменчӗ умне чечексем хунинчен пуҫланчӗ. Кун хыҫҫӑн вӑл Шупашкарти арҫынсен мӑнастирӗнче пулса курчӗ. Унта хальхи вӑхӑтра Романовсен династийӗнчи пӗрремӗш патшан Михаил Федоровичӑн кукамӑшӗн Мария Шестовӑн шӑммисем упранаҫҫӗ. Аса илтеретӗп, Мария Шестовӑна тӗп хулари хӗрарӑмсен Никольски мӑнастирне Борис Годунов патша ӑсатнӑ. Мӗн виличченех унта пурӑннӑ вӑл. Марийӑна мӑнастир ҫывӑхӗнчех пытарнӑ. Кӑҫал Романовсен йӑхӗ 400 ҫул тултарнӑ май чӑваш археологӗсем ҫак вырӑна тӗпченӗ. Шырав ӗҫӗсем икӗ уйӑха яхӑн тӑсӑлнӑ. Археологсем соборта усӑ курнӑ япаласене, савӑт-сапана, ҫавӑн пекех вилтӑприне те асӑрханӑ. Вӑл Мария Шестовӑн тесе шутлаҫҫӗ. Татӑклӑ хурава антропологсем экспертиза хыҫҫӑн парӗҫ. Хальлӗхе вилтӑпри Шупашкарти арҫынсен мӑнастирӗнче пулӗ. Каярах ӑна урӑх ҫӗре пытарма шутлаҫҫӗ. Мария Романова республика Пуҫлӑхӗпе вырсарникун тӗл пулчӗ. Михаил Игнатьев ӑна Чӑваш Ене килме кӑмӑл тунӑшӑн тав турӗ. Хальхи вӑхӑтра пирӗн тӑрӑхра 100 ытла тӗрлӗ халӑх пурӑннине палӑртрӗ. Культурӑна, йӑла-йӗркене упрас енӗпе чылай тӑрӑшнине асӑнчӗ. Романовсен йӑхне пысӑк хак панине, вӗсен кун-ҫулӗ Раҫҫейре пурӑнакан мӗнпур халӑха туслӑ пурӑнма хистенине каларӗ. Мария Владимировна Романовсен йӑхӗ 400 ҫул тултарнӑ вӑхӑтра Чӑваш Енре пулса курнӑшӑн питӗ хӗпӗртенӗ. Республикӑра пурӑнакансем историе юратнине, ӑна хисепленине хӑй куҫӗпе курса ӗненнӗ-ҫке. Михаил Игнатьев император ҫурчӗн пуҫлӑхне парнесем пачӗ. Мария Владимировна вара Раҫҫей тата Чӑваш Ен пуласлӑхӗшӗн тӑрӑшса ӗҫленӗшӗн республика Пуҫлӑхне орденпа тата медальсемпе чысларӗ. Кун хыҫҫӑн Мария Романова Варнава митрополитпа тӗл пулчӗ. Кунта Романовсен йӑхӗнчи патшасем ячӗпе кӗлӗ иртрӗ. Шупашкарти Пӑлхар мечетре Мария Романовӑна Чӑваш Республикинчи мӑсӑльмансен тӗн управленийӗн пуҫлӑхӗ Альбир Кырганов кӗтсе илчӗ. Сӑмах май, аслӑ княгиня йӑхӗнче тутарсем те пулнӑ. Альбир Кырганов хӑнана мечет историйӗ тата унӑн ӗҫӗ-хӗлӗ пирки каласа пачӗ. Наци ҫипуҫне парнелерӗ. Мария Владимировна вара мӑсӑльмансен тӗн управленийӗн пуҫлӑхне император медалӗсемпе чысларӗ тата асӑнмалӑх Романовсен йӑхӗ пирки ҫырнӑ кӗнекене пачӗ. Олеся Русакова, Андрей Спиридонов, Республика. Аслӑ княгиня паян иркӳлӗм Шуршӑла ҫитсе курчӗ. Мария Романова хӑй ӗмӗрӗнче мӗн кӑна курман пулсан та чӑваш халӑхӗн пуян кун-ҫулӗпе чунтан интересленнине пытармарӗ. Хаклӑ хӑнана Шуршӑлти космонавтика музей ӗҫченӗсемпе района ертсе пыракансем тарават кӗтсе илчӗҫ. Ял халӑхӗ те музей умне йышлӑн пухӑннӑ. Ара ҫакӑн йышши сумлӑ ҫынпа кашниех паллашма хавас. Чӑваш Республикин культура министрӗ Вадим Ефимов Мария Романовна тӳрех чӑваш халӑхӗн ывӑлӗн Адриан Григорьевич Николаевӑн часавайӗ патне ертсе кайрӗ. Мария Владимировна паттӑр летчик-космонавтӑн тупри ҫине чечексем хучӗ. Пачӑшкӑпа пӗрле Андриян Григорьевич Николаевшӑн ҫурта ҫуртрӗ. Асӑннӑ юррисене юрласа пӗтернӗ хыҫҫӑн пурте космонавтика музейӗн картишӗнчи чӑрӑшлӑх патне уттарчӗҫ. Нумай пулмасть кӑна ҫак лаптӑкра Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев хӑйӗн чӑрӑшне лартнӑччӗ. Паян вара ун ҫумӗнче Раҫҫейри император ҫурчӗн пуҫлӑхӗ аслӑ княгиня Мария Владимировна пӗчӗк чӑрӑш лартрӗ. Сумлӑхне пӑхмасӑр княгиня кӗреҫе аврине алсишсӗрех ярса тытрӗ, йывӑҫа та кӗске вӑхӑт хушшинче ҫӗре лартса хучӗ. Эпӗ ҫӗрпе аппаланма юратап, кӑмӑла ҫӗклемешкӗн час-часах чечексем куҫарса ларткалап, тет Мария Владимировна. Раҫҫейри император ҫурчӗн пуҫлӑхӗ музей комплексра самай вӑхӑт ирттерчӗ. Ӑна валли экскурсовод ятарлӑ программа хатӗрленӗ. Княгиня СССР летчик-космонавчӗ Андриян Николаев пурнӑҫра усӑ курнӑ япаласемпе паллашрӗ. Ҫапла май чӑваш халӑхӗн пурнӑҫне тата та тепӗр енчен курчӗ. Мария Владимировна княгиня Шуршӑлти музей комплекса ырласа ятарлӑ кӗнекере хӑйӗн тав сӑмахӗсене ҫырса хӑварчӗ. Ун хыҫҫӑн вӑл тӳрех Хусан хулине тухса кайрӗ. Анчах Чӑваш Республикине тепре килмешкӗн кӑмӑлӗ пысӑк пулнине пытарса тӑмарӗ. Республика кӑларӑм валли Светлана Ликимова, Галина Титарчук, Андрей Шоклев. Вӑхӑтсӑр тата пӗчӗк виҫепе ҫуралнӑ ачасем валли республикӑри перинаталь центрӗнче ҫӗнӗ йышши 16 кювез вырнаҫтарнӑ. Раҫҫейӗпе те унашкалли ҫук иккен. Ҫӗнӗлӗхсемпе Елизавета Зайцева корреспондент паллашнӑ. Ал лаппи пысӑкӑш вӑхӑтсӑр ҫуралнӑ ачасене ӳстерес пирки виҫӗ-тӑватӑ ҫул каялла тухтӑрсем шутлама та пултарайман. Пӗчӗк виҫепе ҫуралнӑ пепкесем пурнӑҫӗшӗн мӗн пултарнӑ таран кӗрешнӗ. Анчах кирлӗ условисем пулманран вӑхӑтсӑр ҫуралнӑ ачасем нумай чухне вилнӗ. Паянхи кун республикӑра ҫакӑн пек ачасем 5 процента яхӑн ҫуралаҫҫӗ. Больницӑсене ҫӗнӗ йышши оборудованипе тивӗҫтермелли программӑпа килӗшӳллӗн перинаталь центрӗнче те ҫӗнӗ йышши хатӗрсем чылай кӳрсе килнӗ. Ҫав шутра вӑхӑтсӑр тата пӗчӗк виҫепе ҫуралнӑ пепкесем валли кювезсем. Акӑ тин ҫеҫ ҫуралнӑ пӗр кило та 400 грамм таякан ачана тухтӑрсем тӳрех кювезе вырнаҫтарчӗҫ. Пепкене тӳрех сывлама кислород пачӗҫ. Оборудовани ятарлӑ экран ҫинче кӗлетке виҫине, сывлӑш температурине кӑтартать. Ҫак оборудование пула нумай ачан пурнӑҫне ҫӑлса хӑварнӑ. Лилия Шакшина хӑйӗн тӗпренчӗкӗ сывӑ юласса иккӗленнӗ малтанах. Тухтӑрсем Лилин пепки вӑхӑтсӑр ҫураласса пӗлнӗрен кювез илсе килмесӗрех операци тума пуҫламан. Кирлӗ пек пулӑшу парса пӗчӗкскере хӑтарса хӑварнӑ. Вӑрмар районӗнчен килнӗ Оля та ачи пурнӑҫӗшӗн татӑлса аниччен йӗнӗ каҫсем халь хыҫала юлнӑ тет. Килсессӗнех эпӗ хӗрарӑм, конечно. Кайран тыттӑрмалла, хамӑн вӗт-ха все равно. Паянхи куна мана лайӑхланса пынӑ пек туйӑнать. Сывалатпӑр пуль-ха питӗ лайӑх пултӑрччӗ, чтобы. Ҫак кювезсенче ачасем малалла аталанаҫҫӗ. Ҫӗнӗ йышши оборудование пула пепкене унтан кӑлармасӑрах кӗлетке температурине, мӗн чухлӗ апат ҫинине тата организм мӗнле ӗҫленине те экран ҫинче курма пулать. Ача кирлӗ пек виҫе илсессӗн, ӳт хушсассӑн амӑш ҫумне палатӑна куҫараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Евгений Анисимов. Пирвайхи хут шкула каякан ачан мӗн пӗлмелле? Хӑвӑрт вулани хушма кӑларма пӗлни кирлӗ. Пӗлӳ тӗнчипе паллашма пуҫлакансем валли патшалӑх ятарлӑ тест хатӗрленӗ. Кун пирки тӗплӗнрех Оксана Александрова сюжетӗнче. Халӗ нумай ача шкула кайичченех вулама та, хушма кӑларма та, хутлама пайлама та пӗлет. Вӗрентекенсем ашшӗ-амӑшне васкама хушмаҫҫӗ пулсан та пӗрремӗш класа кайма шӑпӑрлансене хатӗрлемеллех. Ачана шкула иличчен чи малтан унӑн тавра курӑмне тӗрӗслеҫҫӗ. Ку вӑл вӗрентекене унӑн пӗлӳ шайне, вӑл шкула кайма мӗн чуль хатӗр пулнине палӑртма пулӑшӗ. Россия вӗрентӳ академийӗ хатӗрленӗ диагностика хатӗрӗсене илтӗмӗр те пӗтӗм пӗрремӗш класра вӗренекен ачасене ҫак диагностика витӗр кӑларасшӑн. Диагностикин чи пӗрремӗш тӗллевӗ вӑл кашни ача шкула мӗнле хатӗрленни ҫинчен калакан материалсем пулаҫҫӗ. Ҫак материалӗсене вара кайран учитель валли хатӗрлетпӗр, кашни ача валли, ашшӗ-амӑшӗ валли хатӗрлетпӗр. Ачасем тӗрлӗ-тӗрлӗ тӑватӑ тест ҫине ыйту хуравлаҫҫӗ. Ачасен шкула кайиччен ҫут ҫанталӑкри пулӑмсенчен пуҫласа сӑмах пӗлтерӗшне ӑнкармалла. Калӑпӑр, ҫиппе йӗппе мӗнле тирмелле, ҫӑкӑра мӗнрен пӗҫернине пӗлмелле. Ача ӳкерме, сӑрӑсемпе тӗрӗс усӑ курма пӗлни те пӗлтерӗшлӗ. Ачан ҫынна ӳкермелле. Ача ҫынна тӗплӗн, туллин ӳкерет пулсассӑн. Пӗр тӗрлӗ балл илет. Сахалтарах ҫын ҫинчен сахалтарах ӳкерсе кӑтартать пулсассӑн баллӗсем вара сахалтарах пулаҫҫӗ. Ҫак пӗтӗм тӑватӑ тестне пӑхса тухнӑ хыҫҫӑн пӗтӗмпе пӗтӗм тестсен баллӗсене пуҫтарса кашни ача мӗнле хатӗрленнине, шкула мӗнле хатӗрленнине учитель валли вара материалсем пулаҫҫӗ. Теста республикӑри кашни шкултах ноябрь уйӑхӗ вӗҫлениччен ирттермелле. Ӑна пӗрремӗш класра вӗренекенсем тухӗҫ. Анчах та ку теста тухнӑ хыҫҫӑн унӑн пӗтӗмлетӗвӗсем тӑрӑх нихӑш ачана та тепӗр класа е шкула куҫармаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Евгений Анисимов. Шупашкара Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи хоккей командисем пуҫтарӑнчӗҫ. Ахаль командӑсем мар, 10 ҫула ҫитмен шӑпӑрлансенчен йӗркеленӗ ушкӑнсем. Вӗсем пӗр-пӗрин хушшинче вӑй-хӑватне, пултарулӑхне виҫрӗҫ. Шкул ачисем кӗрхи кану вӑхӑтне усӑллӑ ирттерме те пӗлеҫҫӗ. 2004 ҫулта ҫуралнӑскерсем хоккей арени ҫинче хӑйсене ӑста спортсмен пек тытаҫҫӗ. Ҫакна хӑнана килнӗ шӑпӑрлансем те туйрӗҫ пулас. Шупашкарти «Спартак» Воронежри «Буран» хапхине ҫине-ҫине шайба ҫапса кӗртрӗ. Анчах хӗрӳ кӗрешӳре шупашкарсем чи малтан пӗр-икӗ гол кайра пыратчӗҫ. Кайран вӗсене тренер тӗрӗс сӗнӳсем парса Ҫитменлӗхсенчен хӑтӑлса хирӗҫ тӑракансене аркатма май пачӗ. Пурӗ ҫак ӑмӑртӑва сакӑр команда килмелле пулнӑ. Анчах ултӑ ушкӑн ҫеҫ хутшӑнать. Ҫапах та вӗсен хӑйсен хушшинче мӗн виҫмелли пурах. Ҫитес ҫулсенчи Раҫҫей чемпионачӗсене хатӗрленесси, унта ыттисене парӑнтарасси. Эпир, паллах, вӗсен ачасене вырӑсла каласан мастерство, вӗсен пултарулӑхне ӳстерес шухӑшпа, мӗншӗн тесен вӗсем тепӗр ҫул, тепӗр ҫул Раҫҫей шайӗнче вылямалла, ҫавӑнпа та халь хӑнӑхмалла, юлташла тӗлпулусем ирттеретпӗр. Кӳршӗ Хусан хулинчен килнӗ ҫамрӑк хоккеистсен Зилант ушкӑнӗ ҫеҫ мӗне тӑрӗ. Енчен те Чӑваш Енре хупӑ катоксем иккӗ ҫеҫ пулин те, Тутарстанра вӗсем теҫетки-теҫеткипе. Апла пулсан вӗсем мӗнлерех хатӗррине пирӗн тавҫӑрмалла ҫеҫ. Ҫавӑн пекех кунта вӑйлӑ командӑсем Саратовран, Ижевскран, Кировран тата ытти хуласенчен. 2004 ҫулта ҫуралса ӳснӗскерсем хальлӗхе чемпионатсене хутшӑнса курман. Ҫавӑнпа та халех ҫамрӑкла юлташла матчсене хутшӑнни малашне усӑллӑрах пулӗ палӑртаҫҫӗ тренерсем. Алексей Иванов, Николай Яковлев, Республика. Темӗн те пулать пурнӑҫра иккен. Полицин професси уявӗ кун патшалӑх ҫур-йӗр инспекцийӗн ӗҫченӗ ӳсӗр пуҫпа авари тунӑ. Ӗҫ-пуҫ вырсарникун ноябрӗн вуннӑмӗшӗнче кӑнтӑр тӗлӗнче пулса иртнӗ. Етӗрне ҫулӗ ҫинче контур ҫывӑхӗнче Тойота Короллӑпа пыракан водитель хирӗҫ ҫул ҫине тухнӑ. Ҫавна май вӑл Форд Фокуспа ҫапӑннӑ. Тойота автомобилӗн рулӗ умӗнче патшалӑх ҫул-йӗр инспекцийӗн ятарлӑ батальонӗн инспекторӗ пулнӑ. Медицина тӗрӗслевӗ витӗр кӑларсан вӑл руль умне ӳсӗр пуҫпа ларнине тупса палӑртнӑ. Аварире Форд водителӗ сусӑрланнӑ. Унӑнне шалта кӑкӑр тата алӑ шӑммисем хуҫӑлнине тупнӑ. Ӗҫ-пуҫа тӗпчеме халӗ служба тӗрӗслевӗ ирттереҫҫӗ. Ҫак кун 50 ҫул каялла Елчӗк районӗнчи Питтӗпел ялӗнче Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ художникӗ Николай Балтаев ҫуралнӑ. Унӑн Ҫӳлти Турӑ, Чӳк уйӑхӗ тата Ҫеҫпӗл ӗҫӗсене чӑваш интеллигенцийӗ питӗ хапӑллать. Ҫак эрнере ытти пулӑм пирки кун-ҫул ытти ярӑмра. 75 ҫул каялла Муркаш районӗнчи Катькас ялӗнче агроном, патшалӑх деятелӗ, ял хуҫалӑх наукисен кандидачӗ Валерий Краснов ҫуралнӑ. Хӑй вӑхӑтӗнче вӑл Чӑваш Республикин Ял хуҫалӑх министерствине ертсе пынӑ. Ноябрӗн 13-мӗшӗ Пӗтӗм тӗнчери суккӑр ҫынсен кунӗ. Ӑна куҫ курман ҫынсен пурнӑҫӗнчи йывӑрлӑхсем пирки ыттисем те шухӑша кайччӑр, ыркӑмӑллӑ пулччӑр тесе палӑртаҫҫӗ. Раҫҫейре суккӑрсемпе начар куракансем 200 пин ытла. Пирӗн республикӑра та ун йышшисем сахал мар. 1923 ҫулхи ноябрӗн 16-мӗшӗнче Тӑвай районӗнчи Енӗш Нӑрваш ялӗнче СССР халӑх артисчӗ Вера Кузьмина ҫуралнӑ. Чӑн-чӑн сцена ӑсти, чӑваш халӑхӗн мухтавӗ вӑл. Ҫамрӑк гварди ҫын куҫҫулӗ ҫӗре ӳкмест, Айӑплӑ-и Айтар, Нарспи, Укҫа чул кастарать спектакльсенчи Уля Громова, Анисья, Полинка, Сентиер амӑшӗ, Михетер арӑмӗ, Альтук сӑнарӗсене вылянӑ вӑл. Вӗсене куракансем нихӑҫан та манмӗҫ. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленсе пырать. Эпӗ Дмитрий Митяев сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта ыран тӗл пулӑпӑр. Чипер юлӑр.